Selamat pagi enggau salam tabi basa. Begulai enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban pukul 11 pagi, tu antara isi berita. Penyampau orang ti kena penusah ampuh bah di Palan Alai Ngenduh Sementara PPS di Sarawak nambah ngagai 1,473 iku orang. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak, JPBNS, mansutka statistik penusah ampuh bah di negeri Sarawak ke alai bisi empat pelilih ti kena empas. Empat pelilih nya iya nya Kuching, Samarahan, Serian enggau Miri. Tu ngaul 318 buah ruang bilik di Kuching, 28 di Samarahan, 60 di Serian lalu dua di Miri. Nangkan ke nya, tiga PPS ke baru dibuka enggau siti Kuching, dua di Miri. PPS Dewan Sinar Budi Baru Kuching ngerikodka penyampau pemadu tinggi orang ti kena ampuh bah naka diatu enggau 216 iku ari 58 buah ruang bilik. Bisi dua projek ke ngaul pengawa nyeruri Jalai Kampung Rayang enggau nyeruri Jalai Rituh Labuan disadang meri pengelantang ngagai peranak di kandang menua nya ba ujung suku keterubah taun tu. Menteri Muda Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua, Datuk Roland Sagah Wee Inn madahka, pekara nya mandangka Perintah Sarawak chukup ngemeratka peminta guna rayat. Tebal agi Perintah Sarawak ba baruh pegai Gabungan Parti Sarawak GPS ke semampai meri perati ngagai rayat di nengeri tu. Yang kita harus berterima kasih adalah kepada Kerajaan Negeri Sarawak. Tetapi bukannya sebarang Kerajaan Negeri Sarawak, tetapi Kerajaan GPS. Roland Sagah mansutka jaku nya ba pengerami nyerahka palan projek di Serian maya Hari Tiga. Kededua projek nya dipadahka udah tembu 50% enggau 382,817 ringgit diungkupka nengah Sistem Penerang Rikod Jalai Alun di Malaysia, MARIS, ungkup taun 2020. Lebih kurang empat minggu timpuh diguna menua tu ngurangka kes berampit COVID-19 ninting hari entara 1,000 ngagai 500 sehari. Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah ngarapka pengurang kes berampit dalam timpuh nya ulih ngemudahka perengkaguna pengerai ke udah bisi dikena ngubat orang ke sakit COVID-19 di menua tu. Ku iya madah, sepemanjai timpuh dua minggu tu, Opis Menteri Pengerai KKM deka beratika data berampit COVID-19 dikena nemu sekalika timpuh atur nagang pemindah PKP ke udah berengkah kemari ulih ngurangka kes berampit baru. Iya madahka, enggai timpuh PKP nya dilanjarka laban pekara nya meri pangka ke enda manah ngagai ekonomi menua. Taja pia, iya madah agi, enti semua orang diau ba rumah dalam timpuh dua minggu tu, rantai berampit kes COVID-19 ulih diputuska. Berebak enggau nya, Doktor Noor Hisham nerangka, agi kelalu tumu KKM madahka sentang taka berampit kes maya bulan April taun tu. Tang, iya pechaya Malaysia diatu ba singkang ke betul nagang sereta ngemunaska pengelekai pandemik nya. Berindik enggau nya, iya ngelalau rayat Malaysia ngambi terus ngasika standard atur pengawa SOP ke udah ditetapka. Baru. Opis Meteorologi Malaysia mansutka gerah ribut kudi, ujan lebat enggau ribut ti balat di Miri enggau Limbang, Sarawak. Tu lain ga cherita iya. Siku pemacha berita di TVS nyurung menyadi indu iya ke baru pulai gawa ngena peti ais ketegal ke nadai perau dikena pulai ke rumah. Tu berindik ari ujan ti bangat nyadi sereta enda ngengetu kenyau ari dua tu tadi lalu ngujungka rumah sida ditiki ai. Enggau tu aku ngarika TVS ngelalau mensia mayuh ngambika seruran bejejaga maya musin ujan enggau ampuh bah ngambika ulih nyeliahka pekara ke enda disadang ari nyadi. Pengawa bejalaika baru atur nagang pemindah enggau darurat enda ngeruga pelin enggau program dikena mantu orang dagang. Menteri Pemansang Orang Dagang enggau Koperasi Datuk Seri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar mansutka jaku nya lebuh nerangka pengawa bejalaika fasa kedua pelin mulaika pemanah ungkup orang dagang enggau koperasi. Entara pekara ke dipasukka ba dalam pelin mulaika pemanah nya nyengkaum program ngembing orientasyen e-dagang, program pemechut I 4.0, pengawa dagang tekno ungkup raban graduet, pengawa mutar sechara digital, inisiatif mulaika pemanah ungkup enterpris sosial sereta program penjana komuniti. Program latih enggau pemansang orang dagang deka dipejalaika sechara dalam tali arus ari ejensi ba baruh MEDAC. Tu nyengkaum Institut Orang Dagang Nasional, SME, Bank sereta Institut Koperasi Malaysia tauka Institut. Berindik enggau nya, program bebayar ari ejensi baka SME Bank, Bank Rakyat enggau Tekun deka diteruska baka selama. Opis Menteri Pelajar Malaysia, KPM, nengah Perbadanan Kota Buku PKB ngemansangka aplikasyen KPM e-Textbook Reader dikena ngemudahka nembiak nerima bup teks sechara digital. KPM madahka aplikasyen nya deka meri akses bup teks sekula sechara digital ngagai nembiak ke deka berengkah besekula lebuh atur nagang pemindah PKP ke dipejalaika ari kemari nyentuk ke 26 Januari. Terang iya, KPM e-Textbook Reader mantu nembiak mantaika turun bup teks digital nengah standard file e-book ke disediaka iya nya nguna format file standard tebuka. Nya ungkup bup digital ke lebih lempung sereta setipak enggau perengka ulih dikena kin kitu. Nangkan ke nya, KPM madahka, aplikasyen nya ngemudahka nembiak ngagai akses bup teks digital nguna telefon pintar enggau tablet ba sebarang maya enggau ba luar sekula ungkup pengawa ngajar sereta belajar ba rumah PDPR. Tambah iya agi, japai internet enda entu diguna pengudah aplikasyen dibantai turun enggau aplikasyen KPM e-Textbook Reader mega ulih mutarka penanggul kantung sekula ke berat seraya ngurangka ungkus mansutka bup teks. KPM mansutka penerang nya maya Hari Tiga. Berita nya tadi ngujungka Berita Iban TVS pagi tu, jaga pengelikun diri enggau ngemeranka norma baru. Aku Jessica Chung madahka diri mupuk dulu. Terima kasih.